Haraciye igihe imyiyamamazo y'amatora yo mu 2045 itanguye. Twarumvise ko umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu yagize ico abivuga ko ngene biriko biragenda. Natwe rero ku izina ry'amashirahamwe yigenga atari karakiranira muri ayo matora, twagira tugire ico dushikije turavye iyo myiyamamazo ingene iriko iragenda. Ubwa mbere uriko urabiraba urabona neza yuko umengo ni nk'umugambwe umwe uriko uragira campagne électorale bigaragara mu gihugu cose. Murabona yuko kw'iyindi migambwe hari ikibazo kabisa kandi biboneka, bice bigaragarira no muco bita accès aux médias publics. Biriko amakuru ucubona neza yuko ahanini n'umwanya bawuha, ikibanza bagiha n'umwanya bawuha umugambi uri ku butegetsi. Ico ni ikintu kiriko kiragaragara. Turavye abazi vya kera ingene umugambi wabona ku mateleviziyo canke n'iki, umengo nivyo turiko turasubiramwo. Ubugira kabiri ni uko ari amatora, ari imyiyamamazo iriko iraba nk'uko womengo ni amatora y'umukuru w'igihugu. Urabona n'umukuru w'igihugu ari muri ayo matora ko hose abashinga amateka. Mu bisanzwe umutora abashinga amateka hagiye igihambaye n'abashinga amateka bategereza kwiperezanta imbere y'abanyagihugu, nubwo bari ku maliste, navyo vy'amaliste turabivamwo. Abadepite biperezanta hari députation, bakaba perezanta ama CV yabo n'ayahe, bamaze iki, bashoboye iki? Umushinga amateka arabikwiye, ashoboye iki? Abo azoserukira uwo munyagihugu afise mandat national, ntafise mandat y'umugambwe. Umushinga amateka kandi birazwi ntaserukira umugambwe, ava mu washaka mu mugambwe, mugabo ni mandat national. Agira kugira contrôle de l'action gouvernement, akora ingene leta iriko irakora, yuko irakora neza abarundi, kugira rero tureke bimwe vya corruption institutionnelle. Usanga inzego atakanovera rugifise, abantu bakimira tuti: mbega ayo mafaranga bahembwa n'ibiki mu mabije ya leta ariko amara iki? Amateka aza kuboneka ati: ni jewe je namaze ibi, nkora ibi, nagize iki, kandi mbona ko nobaserukira neza mu migenzo yanje, moralité mfise niyaba. Bakatubwira tuzoja ngira ama commission d'enquête, tubarabire ivy'ibiturire, tubarabire igituma igitoro kitariko kiraboneka. Ubu akarenga tuzogacungera gutya, ibi byo gupfungira abantu ubusa tuzoja mu mapizo, tuzogira gute? Ibikorwa remezo, ama infrastructure tuzobikurikirana, ama services sociaux, indero, ivy'ubuvuzi, donc umushingamateka no kumva neza ico ajejwe. Nayo amatora agumye gutyanyi, ubona umengo n'umugambi umukuru w'igihugu agira gute, uca umengo n'amatora y'umukuru w'igihugu. Mbere ucitanga kubwira tuti: none boyaba yatandukanirije iki ngayo umukuru w'igihugu nayo y'abashinga amateka? Mu 2070 tuba dusubira tugira ibi, muzosanga ari amatora ameze gutya nyene. None bizoba bitangiye. Ugaca uraba rekuyi y'amatora, imiliyaridi 70 hafi budget ya CENI, utavuze umwanya abantu abakozi ba leta baca bata bagakurikira ivy'amatora. Abanyagihugu baja ku mirimo iki? Amabije y'imiryango usanga bavuga uti kotiza asubira amatora, murazi ngene avuna. None amatora umumengo arasa atakanovera abantu bumvamwo mu itandukanirizo. Bariko baribaza ahubwo. Ica gatatu, ikoreshwa ry'imodoka za leta muri campagne, ibyo urumva inyishu yavyo ntiyigera iboneka, ariko vyamye uko biravugwa. Uvuze imodoka zawe, ni ukuvuga yuko n'ibitoro bishobora kuba ari ivyo bitoro ku budget ya leta, mu gihe ugasanga sete abantu ushobora gutandukanya budget y'igihugu na budget y'umugambi uri ku butegetsi. Ibyo ni bimwe byo mu mugambi vya kera twari bo muri porona iprona. Ugiye muri logistique, baravuze bati bimwe vy'ama plaque ku gitoro babikuye, barongereza ama quota. Mugo urabona ko n'ubu abantu batamenya ati tuje he, tunywere, tugire gute. Ico gituma n'abaja kwiyamamaza mu nyishu zo gutora za mbere n'ikibazo c'igitoro. Ivyo biri byo kubaka wewe udukeneye igitoro gikwiye mu gihugu. Ni 25 millions de litres par mois, presque de 25 millions à 30 millions. Izo si nyinshi uravye ibindi bihugu ico bikenera. Hari ibihugu bikenera n'imiliyoni 500 by'igitoro de litres par mois. Aya mahera agaciro abagwiza atunga, investissement direct tanje atayahari. Amashirahamwe ya leta n'amashirahamwe menshi urana amadeni afise, hari kuvyerekana. Amashirahamwe menshi za Brarudi zirahungabana mu vy'ubutunzi, uravye ingene ziriko zirakora, ku buryo n'ejo n'ubuzi bushobora kubugwa. Ndaja kwiyamamaza ntoba ngo hari ibintu ushaka kubakwa. Turacafise ibibazo bya ngombwa bikomeye, tutavuze rimwe by'umwimbu ku nyagihugu vya PIB, byo kiri munsi ya 300, turi presque abanyuma. Hanyuma ikiri twovuga ni intuze ni ibijanye nuko ibi tubona ko umugambi uri ku butegetsi umengo hari aho twumvise ngo ushitse ngo amasoko gwarugagwa, iki, ngo amabutike, ngo abajiji ngo bagaca bugara. None abo bantu mankaganye bahomba uwo munsi, abantu bose ntibaba bahembwa bari mu muganga mankaganye bahomba umuntu, amakori ari gutozwa, ari kwinjira mu makomine. None n'abandi uzobagirira uko, nimba ari urunani rw'Abarundi ba bose canke uwundi mugambo canke uwundi uje, bazoca bugara amasoko canke niki? Urumva nivyo ni ibibazo ukibona ko ingene tugikora politike kabisa biracagoye, kandi ibi tubifata minenegwa, arivyo biboshe igihugu cane. Kumena iyo migozi biracari ikibazo. Hanyuma ikindi rero, hanyuma ni ico tubona ni impunité des abus. Urumva rero naho ni kwatera imbere, naho ni ukwatera imbere, si ukuza ngo umushikiranganji w'intara ko turashimye yavuze ngo hari utage none ubutungane bwaciye bwikora kwiki? Ntawe utazi yuko hashobora kuba utuntu tutagereza amatora tukubona, mugabo habaye kudahana naho rero urumva bica ari ikibazo kweri.